Bukuli ine ndi wonse wowerenga mau a Mulungu, timapeza moyo, cholimbitsa mtima ine ndicho nditsogolera kawelenga ine bukuli limandipatsa mphamvu. Bukuli ine ndi wonse wowerenga amau a Mulungu, timapeza moyo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 12 July 2023, subtopic osataya mtima. Believer, ndifuna ndikulimbikitsa, usamataye mtima, osataya mtima. Jubeki muli bwanji? Omvera, tili mtawuni ya Jubeki ku Kensington lero pompano chama round 4, tikuwulukira dera lija la Port Elizabeth, moti mawa nthawi ngati inoyo tikhala tili komwe ku Port Elizabeth chakunyanja uko. Mulungu amene ngodabwisa kwambiri, osataya mtima. Ati bwanji kuzizira kumeneko? Iye osanenayi zimene zosanena, kuno ndikujubeki, ndikunjatu paja. Omvera, dzulo tinali pano timanena kuti mdulidwe, Mulungu amamulankhula Abrahamu kunena kuti ana onse aamuna asweka kuti adulidwe, kaya wogulidwa kaya wochoka m'mimba mwako, kuti chikhale chizindikiro kuti awa kapena iyi ndi mbewu yanga. Mdulidwe. Ndipo Abrahamu, I mean Abrahamu adachichita chimenechi, adamvera, and mbumba yake inadulidwa onga chizindikiro kuti ndi ana Mulungu, tili modzi mwana Mulungu. Ndiye dzulo ife Mulungu anatiunikira, Ayuda anadulidwa kuti adziwike ngati ana Mulungu monga mwa pangano. Ndi muchipangano chatsopano mdulidwe wa lero sundulidwe wakunja kwa thupi, mdulidwe wa lero ndi mdulidwe wa mumtima. Paulo akuti kudulidwa, tinawerenga ife buku lija la is it Aroma, mdulidwe weniweni ndi wamkati, siwakunja kwa thupi. And chizindikiro choti ife ndife ma believer lero sizoti tiyeni titi mwana badwa tentindule idzidzidzi. Ndinanena dzulo kuti ambiri ambiri aonongeka nazo. Dziko langa yalimbikisa izizi, zipembedzo zina zalimbikisa mdulidwe. Mdulidwe wa lero swathupi, mudulidwe mu mtima ngati mwana Mulungu. Chizindikiro choti ndi believer nkutembenuka mtima, kulandira Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi. Chizindikiro cha lero nkupezeka kwa Mzimu Woyera, kuti ndi believer uyo akuoneka wachimwemwe, chiretso mwa iye chilipo, ngokoma mtima, ngwa chifundo, amapewa zoyipa. Chizindikiro and amathandiza kupewa zoyipayo ndi Mzimu Woyera wa mkati mwathu. Chizindikiro chikole, titakhulupirira mawu a Mulungu, tadulidwa, tadulidwa. Maumboni adzulo nalimbikitsika nawo kwambiri. Ambuye alemekezeke. Taomvesa mdulidwe ena, mabanja adali gwede gwede gwede. Pitani mukadulise, kutsatadza makampeni dza anthu. Dzinadzi dzina tisamale nadzo, dzinadzi tisamale nadzo, tisamale kwambiri ana Mulungu. Dzene nachita kufunsa, kodi akadula dzimapita kuti? Haleluya! Kodi mudadulidwa? Ndikukamba ndinu mwalandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi? Mzimu Woyera pakati panu alipo? Kodi ndinu odulidwa mkati? Chimenecho ndimechi chofunikira. Lero mundilole kuti tiwerenge limodzi verse number 15 nkutsika nalo, Genesis chapter number 17 verse number 15. Mawu otsogolera: dzina la Sarai isinthidwa likhale Sara. Verse number 15: Ndipo Mulungu anati kwa Abrahamu, "Koma Sarai mkazi wako usantcha dzina lake Sarai, koma dzina lake ndi Sara, ndipo ndidzamdalitsa iye, ndipo ndidzakupasa iwe mwana wa mamuna wobadwa mwa iye. Inde, ndidzamdalitsa iye, ndipo adzakhala amache a mitundu. Mafumu a anthu adzatuluka mwa iye." Ndipo Abrahamu anagwa nkhope yake pansi, naseka, nati mu mtima mwake, "Kodi mwana adzabadwa kwa iye amene ali wa zaka 100? Koma Sara wa zaka 90 adzabala?" Ndipo Abrahamu anati kwa Mulungu, "Ha, Ishmaeli akhale ndi moyo pamaso panu." Ndipo Mulungu anati kwa Sara, "Mkazi wako adzakubalira iwe mwana wa mamuna, ndipo udzamutcha dzina lake Isake. Ndipo ndidzalimbitsa naye pangano langa, kuti likhale pangano la nthawi zonse la kumbewu zace za pambuyo pake. Koma za Ishmaeli ndamvera iwe." Mayo, mayo! Haleluya! Verse number 21: Koma pangano langa ndidzalimbitsa ndi Isaki, amene Sara adzakubalira iwe nthawi yomwe ino chaka chammawa. Osataya mtima, mwana Mulungu. Verse number 22: Ndipo analeka kunena naye, ndipo Mulungu anakwera kuchoka kwa Abrahamu. Haleluya! Omvera, lero kuli minofu. Osataya mtima, osataya mtima. Believer, tikupembedza Mulungu wabwino kwambiri, tikupembedza Mulungu amene sadzatichitisa manyazi, Mulungu amene amayenda mphangano, amalemekeza chimene iye adanena, Mulungu amene amakonda ana ake, Mulungu amene amachita kwakukulu ndi ana ake, Mulungu amene akanena anena. Omvera, masiku 3 adusawo timanena pano kuti dzina la Abrahamu Mulungu adayisintha kukhala Abrahamu, meaning sitatenso wa fuko limodzi, koma wa mafuko ambiri ndi a mitundu omwe. Pano tikuyonanso dzina la mayi Madamu Sarai, Mulungu akuyisintha kuti kuyambira panopa sadzitchedwanso Sarai, koma adzitchedwa Sara, chifukwa choti sakhala mayi wa mtundu, koma mayi wa mafuko. Believer, Abrahamu kusinthidwa dzina, Sarai kusinthidwa dzina. Abrahamu tate wa mitundu, mafuko onse, Sara tate, I mean, mayi kamene kuti amake wa amitundu. Kule kubanja iyi, believer, njodala. Tikamakamba za Abrahamu, ngodalitsidwa iye ndi mkazake. Kureku dzina lidasintha la Abrahamu, kusinthanso dzina la Sara. Chimene Mulungu amachichita, mwana Mulungu akandalisa mamuna, amandalisanso mkazi. Kureko mukamakhala mdzinthu m'mabanjamo, amakhala kuti Mulungu adalisa mamuna komanso adalisa mkazi. Kureko zisamachitika nkumadzimva kuti dzinthu dzindzanga, aa. Kureko ambiri ndinena pano adalira, akulira, misozi ili patsaya. Dzinthu zidapita chifukwa choti ankadzitenga kuti dzinthu dzonzawo. Mulungu amadalitsa nonse, Mulungu amasintha nonse, Mulungu amakweza nonse, Mulungu amapambanisa nonse, Mulungu amachita zabwino kuchitira nonse. Ukadzafika nkuti, "Ha, iwe ukudya chifukwa cha ine." Ndipo believer, ndili ndi umboni ndi izine, izi nazo mboni. Mulungu tikumpembedzayi ndi Mulungu amene amasintha dzina. Tili limodzi. Mulungu amayisintha dzina, amakusinthira mbiri, kusintha. Ndeti manena masiku adusawa, masiku 2 onena kuti mayina enawa ngopanda tsogolo, mayina enawa zinthu zimakukakamira, mayina enawa umadzakhala muchimene dzinayo ilili. Ngati Mulungu akusintha dzinayo, ndekuti dzina njofunika kusintha. Muli bwanji, anyatwa, anyama zawo? Sinthani mayina enawa. Mafunso ankabwerebe, "Titani nayo dzina langa abusa?" Pitani, ndinapemphera dzulo. Ena tangopitani kwa abusano, afotokozeni, "Dzina iyi kundizunza iyi," akupempherereni, mukhale amake amafuko, amake amitundu, mukhale amake amadalitso, amake oyamwitsa, mukhale amake amtendere, mukhale amake dziyende. Dzina ichonse, Salai, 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 Salai chani? Yi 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 yi, mukhale Sala. Haleluya, haleluya! Ndi Mulungu anena kuti Abrahamu, mkazi uyuyu si Salai, mkazi uyuyu kuyambirana udzintcha Sala. Azibambo nonse muli bwanji? Zinthu dzina Mulungu amadzisintha m'banja, amauza mamunayo kuti, "Ndasintha mkazi uyu, panopo dzintchula Sala osati Salai." Kuti kwa dzibambo ambiri akazawa amatchwabe mayina ang'ono ma asalai, Salai. Mulungu akamkweza mkazi wanu, mulemekezeni. Mulungu anena ndi Abrahamu, I mean Abrahamu, mundikhulupira kuti dzina ina ndilowera ing'ono lichi. Haleluya! "Kuyambira tsopano iwe udziyamba ndiweyo kuntchula Sala, osamantchulanso Salai, Salai. Uyu panopa ndi Sala." Mundimva madala? Mkazi wanu si mkazi wamba, asinthidwa dzina. Kumwamba kulandirewe. Ndiye Mulungu akunena kuti mayi uyuyu si mayi wamba, mimba mwa Sala mudzatuluka mafumu, mimba mwa Sala mudzatuluka ziphona, mimba mwa Sala mudzatuluka adzitumiki, mimba mwa Sala mudzatuluka zazikulu. Mulungu akunena choncho kuti Abrahamu mwana Mulungu dzaka dzakwana kale 100, pamene Salai dzaka zili 90. Anthu amasiyana dzaka 10. Nthawi zambiri mmabanja mu mamuna amakhala zaka zambiri. Ena adanena choncho kuti ndi bwino zidzikhala choncho, ati mkazi akachuluka kwambiri dzaka, pena pache mwina pamakhala ngati kudererana kutani, mamuna dzikhalako wamkulu pang'ono. Banja lanu wamkulu nda, koma usadandaule nazo, zimatheka kuti mamuna wa zaka 90, mkazi wa zaka 100. Tabusa, koma dzimavutirako pang'ono. Koma mabanja ena ndaona ine kuti mwana ndi wang'ono. Haleluya! Koma samachite kucheperatu, dzina dzimapasanso manyazi, Mzimayi wa 40 chakuti mkwatidwa mwana wa zaka 19, onga mwana wanu wotsirizira. Zina zinso ni bwino ili pagome mumanga, koma sindili kumeneko lero. Believer, ndinena kuti osaraya mtima. Mulungu akunena kuti Abrahamu, Sara si mkazi wamba, and ulemerero umene uli mwa Sara adayamba kudziwa ndi mamuna wake. Azibambo, ndikuchenjezeni, chimene Mulungu akuchita mwa akazanu, aneba sadayambe kuona kuti kamene mmamba kuona ndino. Ena muli ndi maumboni kuti akazanu pano si amkazi wamba, akazanu pano ndi chiphona, akazanu pano ngodalirika, akazanu pano kugwira ntchito ya Mulungu, akazanu pano akuyima ndi mtundu wanu, akazanu ndikukamba za akazanu. And ubwino oyamba kuona ndinuyo, chifukwa Mulungu amambalankhula ndi inu zokhudzana ndi akazanu. Kapa mundimvesa kaya, mundimvesa kaya. Ndipo chimene Mulungu afuna achite ndi akazanu, aneba sasangalala nacho, ulo kumtundu kwanu sasangalala nacho. Nimafuna kuti mulemekeze kuti mkazi wanu si munthu wamba. Chidziweni kuti m'mimba mwache muli mafumu, chidziweni kuti mwa iye muli mdalitso, chidziweni kuti muli ndi mkazi amene ayitanise mdalitso pa inu. Ndiye Baibulo nena kuti mwa iyeyi mafumu adzabadwa. Nkuti zochitika pa azimayi dzitayima, ana Mulungu, nkuti Sara period yalekeka, nkuti madalawa Abrahamuwa ali gogo zaka 100. Ndi akunena kuti, kodi mamuna wa zaka 100 nkubala, zaka dzakwana 100, kodi nkudzakhala ndi mwana? Kodi mzimayi amene ali mzaka 90, kodi nkutenga pakati? Chimene Abrahamu amanena apa, mukudziwa kuti munthu akakalamba akalamba, ene mukudziwanso kuti mimba ipezeke nkuti bambo ndi mayi akhala pamodzi. Ndi Yesu yekha amene anabadwa mwa mphamvu za Mulungu, koma muchilengedwe chathu ndi kuti mzibambo ndi mzimayi akumane. Akakumana ndi pamene mimba imaperekedwa. Mimba ikaperekedwa, amadikira kwa miyezi kwana 9, kenako nkudzatani? Nkudzaberekedwa. Ichichi ndiye chilengedwe ndimene Mulungu adalengera. Ndi Abrahamu nkuti nthawi imeneyi zaka 100, ndi gogo, ndi njira ina mwina mphamvunso ngati nkhalamba, ngati gogo amadzikayikira. Mundivomereza, gogo nthawi zinatu thupiru imanena kuti mbali imeneyi ayi." Nzona zimenezi, azimayi mundivomereza. Mzimayi wa zaka 90, kodi kudera lanu muli ndi agogo? Ndiye muyerekeze kuti mzimayi wa zaka 90 kusamba aleka, period sikupangika, ndi pamene Mulungu akulankhula kuti m'mimba mwake mudzachoka mafumu. Believer, Mulungu amene ndikumpembedzaye si Mulungu woyang'ana nyengo, si Mulungu wa mtambo kuifoti mtambo ukuoneka ndi kuti mvula igwa. Ah, Mulungu amanena kuli dzuwa nde dziko ikuoneka yagwa, mpamene Mulungu amanena za mvula. Gogo opanda chiyembekezo, nkhalamba yokalamba, Sara mimba ikuoneka kuti sangabale, nkhalamba yeneyene, mpamene message ikubwera. Ndinene pano, believer, osataya mtima. Dzilibe kanthu, dzilibe kanthu kuti mwakalamba, dzilibe kanthu, dzilibe kanthu kuti mwavutika nthawi yayitali, dzilibe kanthu, dzilibe kanthu kuti mwanyozedwa, dzilibe kanthu, dzilibe kanthu kuti dziko lakusekani, dzilibe kanthu. Ndili ndi chilimbikitso, osataya mtima, osataya mtima. Ndiye Abrahamu akulankhula ndi Mulungu: "Chabwino, ndamva zoti mwa mkazi wangamo mukuchoka mafumu, ndamva zoti mmenemu ndimene mukuchoka mitundu." Nkutitu Ishmaeli wabadwa. Ujayi wa Hagara uja. Ndiye chimene achita Abrahamu akuti, "Chonde ndipemphe kuti Ishmaeli akhale mmoyo." Mukumva chimene Mulungu akunena? Ati, "Za Ishmaeli ndamvera iwe." Kutanthauza kuti Ishmaeli mwana wa Hagara sadali mu program ya Mulungu. Believer, dzowerenga Baibulo, chifukwa ena amati, "Iyayi, mwana woyamba ndi Ishmaeli, iyayi, waphangano." Tamverani Baibulo ati, "Za Ishmaeli ndamvera iwe." Moyo uwu akhala nawo inde. Koma phangano langa, dongosolo yanga, pulani yanga ili mwa mwana amene adzabereke Sara, mafumu ochoka mimba mwa Sara. Ndipo ine ndikunenetsa kuti mwa Sarai, Sarai uyuyu adzatenga mimba uyu. Uf. Akatenga mimba adzabereka mwana wa mamuna, and mwanayo udzamutcha dzina lake Isaki. Auchita nena Mulungu, adzatchedwa Isaki. And phangano la ine ndidzapitiliza ndi Isaki, osati Ishmael. Haleluya! Tili modzi, mwana, osataya mtima. Mulungu akanenanena, Mulungu akulankhula nthawi imene anthu yawawa chiyembekezo chawo chitatayika. Ndifuna ndilimbikitse wina mmawa uno, wina chiyembekezo chache chatayika. Zochitika dzakwa umunthu onga dzima period dzitalekeka, ndikukamba ndi wina zoti adzakhalanso pa ntchito ataya mtima. Ndikukamba ndi wina zoti adzakwatidwa ataya mtima. Ndikukamba ndi wina zoti adzatuluka kunja ataya mtima. Ndikunena ndi wina ali mchipatala zoti achira ataya mtima. Ndikufuna ndikulimbikitse, believer, usataye mtima. Kumwamba Mulungu amalankhula nyengo zitafika pakakasi. Osataya mtima, osataya mtima. Tikupembedza Mulungu amene nthawi zonse amakhala mbali ya ana ake. Tikupembedza Mulungu amene nthawi zonse sadzatichitisa manyazi. Tikupembedza Mulungu amene amatikweza malo osanena kukwezedwa. Tikupembedza Mulungu amene amakonza njira popanda njira. Tikupembedza Mulungu wa Israeli, Mulungu olemekeza pangano, Mulungu amene amachita ndi ana ake. Believer, pukuta misozi. Yawe, mfumu ya mafumu, aunena kuti usataye mtima. M'mimba mwako muchoka mafumu, m'mimba mwako. Osataya mtima, osataya mtima. Ziyenda, zozizwa zichitika, dziko idabwa kuti nkhalamba mkubala. Dziko idabwa, dziko idabwa, dziko idabwa. Kodi uyu nkukwatidwa? Dziko idabwa. Usataye mtima, kakamirabe pa Mulungu, kakamirabe pa Mulungu, khalabe mkankanga pa Mulungu. Haleluya! Believer, Mulungu uyu ngwa dongosolo. Mulungu uyuyu amayilemekeza dongosoloyo. Ndi Abrahamu adapangana zambiri. Mukukumbukira chapter number 12, zimene adamuuza? Tuluka, ndinawe chochita. Alemekeza chimenecho mpaka na pano. Ndaonana kuti mimba mwa Sara pamenepo, mimba umumu simukuchoka mphwephwa, mimba umumu simukuchoka ana obaizika, mimba umumu simukuchoka ana openga, mimba umumu simukuchoka ana ozunguza, koma mukuchoka mafumu. Mimba umumu mukuchoka zipona. Mimba nkuti nthawi imeneyo kumimba kuchakulise kulibe chiyembekezo. Ndi pamene Mulungu akulankhula ndi Abrahamu zokhudzana mkazi wake adzabala. Believer, ndinene ndi wina adzabala. Ndikukamba ndi wina akudusa nyengo zimenezi dzotafuna mwana. Ndikulimbikitse, udzabala. Mkakamire Mulungu, mkakamire Mulungu. Ena kuchipatala mwapita, nena zambiri, mimbamu muli dzisungu, zioneka kuti mazira ako amimbawa achepa mphamvu, sungathe kutenga mimba. Tamvera, kuli Mulungu wa Israeli amene adalenga mimbayo, amene adalenga chiberekerocho. Ndikufuna ulimbikitsiko, usataye mtima. Salai, Sala dzina itasintha. Mulungu anena kuti mimba imene idzabala. Chiberekero adalenga ndani? Adalenga chiberekero ndani? Ngati zidatheka wina kubereka opanda mamuna? Akanena Mulungu, anena. Kamimba muli tizisungu tina, kaya chiberekero icho chili bwanji, kaya mazira ongochepa, mphamvu sangatenge pakati, koma ndifuna ndikulimbikitse: maondo ako pinda, dalira pa Mulungu, dalira pa Mulungu. Sachedwa, safulumira. Dalira pa Mulungu, usataye mtima, dalira pa Mulungu, nkhulupirire Mulungu amene ndi Mulungu amene amapereka ana, Mulungu amene amamtenga mwana mimba, kunsunga miyezi 9, kumuumba, nkuntulusa kunja, anthu nkudzamuona. Ndi Mulungu amene believer sizimatheka idzi kumidima, idzi nzotheka ndi Yawe. Amapereka ana ndi Mulungu. Ndikulimbikitse, wakhala pa banja 10 years ulibe mwana, sunga chiyero, mkonde Mulungu, mpembedzerebe, nkakamire, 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 nkakamire. Believer, ndikulimbikitse, usavutike nkumwa dzowawa, usavutike ena nkukutema mphini, usavutike ena nkukudyesa dzosanena kukudyesa, usayerekezenso kugonana ndi anthu ambiri. Salai sakugonana ndi wina kuti ayese thupi. Sakulola, sakulola kugonana ndi kuti ayese thupi. Dziko langa ladzadza ndi anthu odzikayikira, mwina ndi amuna angawa adagwa mpapaya, ndikumane ndi ena amene adabala kale. Usachite nyansi imeneyo. Amuna ako ngabwinobwino, koma m'mimba mwako muli mafumu. Mafumu amachedwa kutuluka, mafumu amaumbidwa mwadongosolo m'mimba. Mafumu amachedwa tuluka, mimba ya mafumu imachedwa tuluka. Believer, ndine mboni. Umboni wanga wa pa Juni, ena amene mudautsata, mayi wanga adakhala pa banja osabala zaka zaka, anthu nkumaseka, nkumati, "Ah, ngogwa mpapayawa, akenasoniwa ndi gojo awa, achalewa ndi gojo." Dziko imaseka, dzikoyi mayi wasadzabala, nkumati m'mimba mwake mwadalodzedwa uyu, ane isangabereke uyu. Koma Mulungu kumwamba adadzilemekeza. Believer, mafumu amachedwa kutuluka, mafumu amakhalitsa m'mimba. Takhalamo ife m'mimba mwa mayi ane miyezi 12, anthu nkumaseka kuti iyi si mimba ya mwana, koma ndi mimba mbulu iyi, ndi mimba mbulu iyi. Koma day idakwana, ndikudzabadwa Heneleke Ichali. Ndilimbikitse wina, usataye mtima, usataye mtima. Mafumu amachedwa, dzadzikulu dzimachedwa, dzaulemerero dzimachedwa. Usataye mtima, akubwera handsome wako, akubwera, akubwera Mr Dododo, akubwera, akubwera kanyamata, mzibambo, mzibambo olemekeza Mulungu akubwera, oti ukadzayenda naye dziko nkumari amuna awo. Oh, zosachitisa manyazi. Muofesi mudzalowa, ntchito mudzalembedwa, mayeso mukhoza, zamphamvu zichitika. Osataya mtima, osataya mtima, osataya mtima. Haleluya! Mulungu akuti, "Ishimaeli wakoyo ndamvera iwe, zidali za mmutu mwanu, maganizo anu pasata nokhanokha, akazi nokhanokha, iwe ni mkazi wako apita kwa Hagala, Eliazara, ndamvera iwe. Chabwino, moyowo ndi msunga. Mbali yake yonso adzakhalanso kamtundu kena." Haleluya! Koma pangano langa, zazikulu zanga, zodabwisa zanga, zaulemerero, zolozeka, zonuna, zotsekemera, ndidzachita ndi Isaac. Vina ndamvera iwe, izo iyayi. Haleluya! Mundimva mwana Mulungu anenayi ndi Mulungu, and mudziwerenga Baibulo. Tikupembedza Mulungu abwino kwambiri. Osataya mtimayi. Mulungu akulankhula ndi Abrahamu, Sarai nayenso akulankhulidwa kuti si mayi wamba. Ndikulimbikitseni ngati banja, madala sini munthu wamba inu, inu ndi big. Amama sini munthu wamba, inu ngwamkulu, chifukwa mafumu. Adzatuluka m'banja lanu. Abrahamu ndi Sara si anthu wamba, Mulungu adakweza. Ndikulimbikitse believer, ndinu okwezedwa ndi banja lanu. Musamadziyang'anire pansi. Mudzachoka mafumu mwa inu, mudzachoka dzonuna dzaulemerero mwa inu. Mkakamirani Mulungu. Tisiyane pamenepa, mawa tidzalankhula ndili ku Port Elizabeth. Atate, mulimbikitseni mwana wanu uyu ataya mtima. Nkhondo zimene akumana nazo, zowawa zimene akumana nazo, ntchito sikupezeka, angochosedwa ntchito, mabanja angotha, sidzuyenda, mimba sakutenga, kuntunda kudana naye. Pano zinthu zafika pa worst and period yayimika. Mu dzina la Yesu, lankhulani naye ni mwana wanuyu, mulimbikitseni mwana wanuyu. M'mimba mwake muli mafumu, asataye mtima uyu. Olo dzuwawa bwanji, asataye mtima. Olo dzupweteka, akakamirebe paino. Ndikupemphera ichi: Jehova, lolani kuti mwana wanuyi mutuluke mafumu, mutuluke dzonuna, mukhale mtendere mdzina la Yesu. Oyera mtima, nenani kuti amen and amen.